إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann soura ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn dan Koran, ser frer, ser, lor nom de bann zanimo, de bann kreatir, se soura 27, soura An-Naml. An-Naml ki vedir fourmi. Sa soura la finn gagn so nom de evennman de Sulaiman alayhi salam, kan enn fwa li ti pe travers enn vale ki ena fourmi. Avan nou vinn avek nou rapel pou azordi, inshallah, li bon nou fer resortir ki kan nou pe koz fourmi isi, se pa sa bann ti fourmi nwar ki nou trouve lor miray, oubien kan nou met gato, oubien disik, et cetera. Se bann fourmi enn tipe pli gro ki sa. Me rapel ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Se dua ki Sulaiman alayhi salam fer. Ki dua ki Sulaiman alayhi salam fer pou Allah subhanahu wa ta'ala, inn anrezistre li dan Koran, ki pou res lir ziska zour Qiyama? San okenn dout, bann meyer dua ki ena, se dua ki mansione dan Koran, ki vinn depi labous bann profet d'Allah. Se bann meyer dua ki ena. Meyer dua ki ena, sa ki vinn dan Koran, depi labous bann profet d'Allah. Enn parmi ladan, se sa ki nou fek tande dan namaz Isha, kan imam finn lir enn parti dan soura Naml, soura 27, e ladan li finn amenn dua Sulaiman alayhi salam. Me la nou bizin get sitiasion kot sa inn vini, dua la. Kan linn lir sa, kan linn lir sa. Allah subhanahu wa ta'ala introdwir li, vedir konsernan Sulaiman alayhi salam, apre avwar ki li ti pe koz lor Faraon la, li. Li ti pe koz lor Faraon, lor Mousa alayhi salam. Apartir ayat 15, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولقد آتينا داود وسليمان علما." Ou dir sa senario la enn kout, vinn avek, sertennman nou finn donn Daoud alayhi salam ek Sulaiman alayhi salam lakonesans. De la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, an giz de rekonesans, papa e garson dir, "وقالا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين." Tou remersiman pou Allah ki finn fer nou faver, ki li finn prefer nou boukou lor bann lezot, so bann bon serviter. Toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وورث سليمان داود." "وورث سليمان داود." Kifer nou pe sit sa bann harakat la? Parski enn erer ladan, ou sanz zeritie. Kisannla ki erit depi kisannla? Daoud alayhi salam, se le per. Sulaiman alayhi salam, se le fis. Se Sulaiman alayhi salam ki erit depi Daoud. Donk, Sulaiman alayhi salam, li le size. Li gagn depi so papa. E dan langaz arab, le size pran damma, e selwi ki sibir laksion, lobze, li pran fatha. Donk, se pou sa ki nou dir, "وورث سليمان داود." Ou zis fer enn erer lor la, ou al sanz li, ou al dir, "وورث سليمان داود", ou fer Daoud erit depi Sulaiman, enn fwa la. Ou sanz li konpletman. Enn fatha, enn damma. Ou fer le size vinn lobze, ou fer lobze vinn size. Donk, isi, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li, "وورث سليمان داود." Ki li erit depi li? So papa sa. Parmi bann kiksoz ki li erit depi li, Daoud alayhi salam ti enn lerwa. Donk, garson ki vini, prins otomatik, li pou erit de so papa le rwayom. Answit, al-hikma. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li finn donn lasazes Daoud alayhi salam, so garson pou gagne. Answit, laprofesi. Laprofesi. Parmi bann profet ki'nn viv lor enn sel lepok, parey kouma Mousa alayhi salam avek so garson Haroun, so frer Haroun alayhi salam, tou sa bann profet la, ena finn ena distans ant zot lor lepok ki zot lor later, ena finn res ansam. Isi nou pe koz garson avek papa. Ki kiksoz ki atir nou, se ki mem zot ena kas, Allah inn fer zot vinn profet, wi, non? Wi, kifer? Parski sa kiksoz ki apel larzan la, se pa enn move kiksoz. Ou kapav ena kas e ou enn bon serviter. Pa panse kan enn dimoun ena kas, vedir enn move dimoun. Zis bann pov ki bon dimoun. Lekontrer si, ou kapav pov e ou move. Konbien dimoun pov pa fer namaz? Pa neseser kan, ayo, sa li ena kas sa. Me kan li ena kas, ki to pe rod dir, li pa enn bon serviter, pa neseser. Malgre li ena kas, li leve gramatin, li fer so tahajjud, li gard so roza lindi, zedi, malgre li ena kas. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou amenn parmi so bann, li ti pou swazir tou bann pov pou vinn profet. Nou kontign avek li ziska nou vinn avek dua de Sulaiman alayhi salam, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone ki li finn erit depi so papa, de la Allah subhanahu wa ta'ala montre nou, ansegn nou ki li finn konpran langaz de bann zanimo, li koz avek zot, et cetera. Ziska ki finn ariv evennman fourmi. Se la ki lakle la. Letan li marse, li pe marse normal li, li ek so bann konpagnon. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, apartir ayat 18, قالت نملة, enn fourmi ladan dir, يا أيها النمل, o tou bann fourmi, ادخلوا مساكنكم, rant dan zot lakaz, atansion ki Sulaiman alayhi salam ek so bann konpagnon kraz zot, وهم لا يشعرون. Zot pa'nn resanti nanye. Letan sa fourmi la pe koz avek bann la, li pa kone li Sulaiman alayhi salam pe tann li. Sulaiman alayhi salam pa zis tande la, li konpran tou. Kote parfwa ou kapav tann enn kiksoz, ou pa pe konpran. Li pa zis tande la, li konpran ki fourmi la pe dir. Vedir, enn, li konpran langaz fourmi, wi, me avan li ena kwa, so zorey ki kapav finn alor, pou li tann fourmi pe koze. Letan li tann sa, get so reaksion ki ete aster. فتبسم ضاحكا. ضحك vedir riye. Ibtisam, ابتسم يبتسم, vedir fer sourir. Allah subhanahu wa ta'ala amenn le de, فتبسم ضاحكا. Li fer enn sourir ki amenn li riye. Kote kan ou gagn kiksoz ki ou dir ou fer ou plezir, enn ti sourir, mersi. Me selman kan sa enn sourir, li konverti dan enn riye. Se enn over satisfaction ki sa dimoun la gagne, ki zis sa ti sourir la, li nepli kapav. Sourir la tro feb. Ki'nn ariv li la, zis li'nn tande. Fa, fa. Donk, bazan lor sa ki li'nn tande la, فتبسم. Li fer enn sourir, li. ضاحكا. Sa sourir la mem, fode li pe riye. Ki kalite kontantman dan li. Repran depi lao aster. Li avek so papa, toulede remersie Allah, faver ki Allah inn fer lor zot. Nou desann, li erit depi so papa. Li erit kwa? Tou bann kiksoz ki so papa ti ena. Laprofesi, lerwayom, lehikma, tou sa ki so papa ena, li gagne. Vinn avek trwaziem, dan bann konesans ki Allah inn donn li, li konpran zwazo, li konpran tou sa bann kreatir la. Sa ki li pa ti kone selman, li pa ti kone li konpran langaz fourmi. Parski pankor ariv evennman la, si li pa ti pou riye. Sinon, be non, mwa, wi, mo kone. Ale fer atansion la, hein. Mo tann zot pe koze la. Fodre limem li pa ti kone pou li react dan sa fason la. Kifer li reazir koumsa? Parski ziska sa osi mo kone alor. Letan li konn kiksoz ki li pa ti kone. Sa se le pwin la. Kan li konn kiksoz ki li pa kone, ki li fer aster? Li fer zot tou kone. Li montre so grander. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir: "فتبسم ضاحكا من قولها." Depi so parol. Fa inn fini fer nou kone donk lakoz sa la. من قولها, amenn lanfaz. Vedir li pa'nn rir pou nanye la, li. من قولها, depi so parol. Li la, sek sannla, sa fourmi la so parol, li riye. Ki sa amenn li? Sa amenn li pou dir, "وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي." Se la ki li fer sa dua la. Get tou sa, enn, get tou faver ki li'nn gagne la. Deziem, ser frer, ser, dan ena kas, dan enn profet, dan ena tou sa faver la, ki kiksoz ki Allah pe montre nou atase avek zot, se ki Daoud alayhi salam ek Suleyman alayhi salam, touletan ti ena remersiman Allah dan zot. Kot zot ete? Repran ayat la depi ayat 18 aster. "وقال الحمد لله." Toulede garson, papa garson, toulede remersie Allah. Letan ou vinn avek deziem bout kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li remersie Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ki zot dir, "إن هذا لهو الفضل المبين." Sa se enn gran faver depi Allah. Letan vinn avek fourmi, li riye. Li kone se enn faver Allah ankor. Ki kiksoz ki'nn fer zot ariv lor la, se ki lor sak faver ki zot ena, zot ena kwa? Zot ena remersiman, remersiman Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma li amenn remersiman la? Premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li dir, "وقال رب", o mo Rabb, "أوزعني", أوزع vedir met dan mwa, "أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي." Pou mo remersie twa pou bann ni'ama, bann faver, bann kiksoz ki mo pa'nn demande, to'nn donn mwa gratwitman. Sa bann faver la, fer mwa remersie twa. Fer mwa remersie twa. Answit, ser frer, ser, li dir, "وعلى والدي." E lor mo de paran. Ki premie kiksoz ki frap nou ladan? Premie kiksoz ki frap nou ladan, ser frer, ser, se ki se lasel plas ki Suleyman alayhi salam so mama mansione. Kot inn koz so mama? Inn koz, nou koz Daoud. So mama mansione dan dua so zanfan. "وعلى والدي." E lor mo de paran. Kifer li'nn amenn so de paran? Pena enn faver ki azordi nou benefisie lor later, lasante, travay, fasilite, tou sa ki nou gagne, inn bizin prezans nou mama, papa pou nou la, wi, non? Vedir tou faver ki nou pe benefisie, gras a kisannla? Allah, wi, me insan. Fode ti ena mama, papa la, sinon kouma nou ti pou la zordi? Donk, kan nou demann Allah remersiman pou nou, anmemtan nou bizin demann li remersiman pou nou, parski azordi mo pa ti pou kapav benefisie nanye si mo pa ti ena mama, papa. Mwa, mo pe trouv mwa inn arive, mwa, mo pe trouv, twa to pe trouv sa, me zis to pa ti ena mama, papa, kouma to ti vinn lor later? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou an giz de rekonesans. Get Suleyman alayhi salam kouma elabor sa. E sa montre nou plis ankor relasion zanfan-paran. Relasion zanfan-paran, li pa retourn zis lor to pran mo nom, to pran mo loto, to pran mo, fini met tou lor to nom. Non. Anmemtan to pran sa giz de rekonesans ki bizin ena anver Allah kan li'nn donn nou kiksoz la. Sa osi papa inn montre twa. E kan to'nn konn sa, kan to remersie Allah, to fer dua pou paran osi aster. Li kontigne Suleyman alayhi salam e li dir, "وأن أعمل صالحا ترضاه." Fer mwa fer bann bon aksion ki to satisfe. Get sa ki pe fer sa doua la, la. Li enn profet la. Kone kalite profet? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa dir nou, li ti pou demann Allah rwayom. Vedir pou ena boukou. Li dir, si zis Suleyman alayhi salam pa ti fer sa doua la. Ki doua? Kone ki doua? Enn fwa Suleyman alayhi salam dir, "O Allah, donn mwa enn rwayom lor later ki personn apre mwa pa pou ena koumsa. O Allah, donn mwa, donn mwa enn rwayom ki apre mwa personn pa pou ena koumsa." Lakoz zis sa doua la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa'nn demann Allah pou mo gagn rwayom. Mo'nn respekte so doua ki li'nn fer." Ou kone ki intrig mwa lerla la? Ki intrig mwa? Letan mo get Jobs, lakoz li'nn invant Microsoft, kantite kas ki ena. Letan mo get Al Maktoum, li'nn fini aste City, li'nn aste Paris, la pa kone si pa li pou aste Milan. Letan mo get larenn Dubai, li pe, on dirait tou lekip pre pou ekrir Emirates kan zwe aster. Zis pou let, on dirait letan mo get tou sa kas ki zot ena la. Mo anvi trouv zot ena boukou la, mwa. Me letan mo al konpran doua Suleyman alayhi salam, ki kalite zot ankor pov devan Suleyman alayhi salam? Abe ki li ti posede sa bagay la? Be kan Allah anvi donn ou dounia, li kapav donn ou, wi, non? Pena nanye la. Pena nanye sa. Nou, nou pe trouv bann la dan 10 premie. Dan 10 premie, letan ou get sa yat ki li ena, letan ou get so bato sa. Be so bato, koumadir enn ti moustik devan sa ki Suleyman alayhi salam ena. Parski pena personn ki kapav vinn apre Suleyman alayhi salam ena plis rises ki li. Ki li ti ena alor? Vedir, mem avek ou namaz, mem avek ou bann bonn aksion, si Allah anvi donn ou ankor, li pou donn ou, wi, non? Nou ki panse demin, be, kan fer namaz, bizin pena kas, non? Kan fer namaz, bizin pa roul enn zoli loto, non? Kan fer namaz, bizin pa met enn bon soulie, enn kito, enn dodo, pa fer nanye, enn fwa fer namaz. Twa ki krwar sa. Sa twa ki pe krwar sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan li donn so serviter, li servi li. Li servi li. Fer bien ladiferans ant selwi ki pena pe egzazere avek selwi ki Allah inn done, li pe servi. Li demann Allah subhanahu wa ta'ala pou li fer bann bonn aksion ki amenn satisfaksion Allah. Answit, li dir, "وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين." وأدخلني. دخل يدخل vedir rantre. أدخل vedir fer mwa rantre. Par ki kiksoz li demann sa? Par Allah so pitie. Vedir pitie mwa. O Suleyman, twa ki pe koz sa kalite langaz la, to papa profet, twa to profet. Ki ou panse li kapav pe demann Allah la? Pitie mwa. Par to pitie, fer mwa rant, في عبادك الصالحين, parmi to bann bon serviter. Li deza profet d'Allah. Get tou sa faver ki Allah inn fer lor li la. Li bizin santi li enn kiksoz, enn personn deza inn gagn boukou faver, boukou partikilarite, wi, non? Me pou Allah pe donn twa tou sa la, to ena enn konsiderasion devan Allah, wi, non? Me malgre sa, li ankor pe demann Allah, fer mwa vinn parmi to bann bon serviter selman. Ki nou konpran par sa? Vedir tou sa ki mo ena la, o Allah, li pena valer si mo pa parmi to bann bon serviter. Li pena valer. Tou sa ki mo ena la, dan dibien, dan dounia, si mo pa parmi to bann bon serviter, pa pou ena okenn valer. Donk, se pou sa, malgre ki li konpran bann zwazo, li konpran fourmi, tou sa faver ki Allah inn fer lor li la, so dwa ki, se kwa? Enn fwa mo vinn parmi bann bon serviter Allah. Vedir, demin, ser frer, ser, ou gagn dounia, ou pa gagn dounia. Demin, ou reisi, ou pa reisi dan dounia. Demin, demin. Me selman pli inportan, se kwa? Ou res enn serviter Allah lor later. Kot ou ete, res enn serviter Allah selman. Dunya, sa se enn bonis, sa se enn kiksoz anplis. Me selman nou tou ena 24 er pou ador Allah. Se pou sa ki Suleyman alayhi salam, kan li finn demann Allah remersiman pou li, pou so paran, apartir de la, li koumans rod bann bonn aksion, afin ki li vinn enn bon serviter. Parski, o Allah, tou sa dunya ki mo'nn gagne la, li pa pou ena okenn valer si devan twa mo pa rekonet kom enn serviter. Donk sa se dua Suleyman alayhi salam, ser frer, ser, ki trouv dan soura 27, soura Naml, apartir ayat 18, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe explik ki faver li finn fer lor li. Nou vinn avek nou deziem dua, vedir kan nou pe dir nou deziem dua, se sa ki nou pran depi semenn pase, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou amenn ver nou explikasion de kat nom ki trouv dan soura Hadid, le nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vedir le premier, le dernier, celui qui plus haut et celui ki konn tou, dan ki fason li vini, se dan sa long dua la. Dan sa long dua la, ser frer, ser, kan nou get li, vreman li paret long, me selman nou ti kas li bout bout pou nou aprann li morso par morso. E kouma nou dir, se pa enn fwa nou terminn li, me nou aprann li bout par bout, nou konpran kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pas par tou sa la pou alafin li demann zis de kiksoz. Pou alafin li demann zis de kiksoz. Premie lor sa ki nou ti gete semenn pase, اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض, o Allah, tomem Rabb de tou bann lesiel, set lesiel, e depi later. La nou ti explik ayat Koran dan soura Ghafir. Answit nou ti vinn avek رب العرش العظيم, nou ti vinn avek limem Rabb de tou bann kiksoz. Answit nou ti aret lor limem ki kas bann lagrin, kas bann loyo, ki sa pouse vinn bann pie. Apartir de la, trwaziem kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dua la konplet, zot gagn li dan sa ki semenn pase, e inshallah alafin nou reamenn li. Trwaziem kiksoz ki li dir, ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. Nou aret la mem. Remazine, اللهم رب السماوات السبع والأرض. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumans dua par, o Allah, tomem Rabb de set lesiel, later, tomem Rabb العرش العظيم, tomem Rabb de tronn, ورب كل شيء, tomem Rabb de tou bann kiksoz, فالق الحب والنوى, tomem ki kas, vedir bann lagrin, bann lwayo ki fer pouse. Prosenn kiksoz ki li dir, kifer li pe dir tou sa la? Kouma nou dir, kan ou fer dua, se an premie ou bizin flat Allah, fer eloz Allah. Dan so eloz, li dir, ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. Trwa liv. Nou dir bien trwa liv. Premie kiksoz ki atir nou ladan, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koup li avek sa trwa ki li fek dir la. Trwa la, li dir Rabb samawat, Rabb de bann lesiel, Rabb later, Rabb tronn. Li pe koz Rabb laba. Rabb ki vedir le propriyeter, selwi ki ena kontrol. Me selman kan li vinn lor trwa liv, li dir munzil, ki'nn fer desann. Kifer? Parski sa trwa liv ki mansione devan nou la, touletrwa sete parol Allah. E parol Allah, se pa kreatir sa, se sifatullah, se kalite Allah. Donk, pa kapav amenn li ansam avek Rabb, oblize disting li. Pou nou konpran li, ser frer, ser, ena Tawrat. Se liv ki finn desann lor Mousa alayhi salam. Ena Injil, liv ki finn desann lor Isa alayhi salam. Get sa de liv la, sa de liv la, pa ena diferans ki ena ant zot avek Furqan. Furqan se kwa? Se Koran. Alhamdulillahi alladhi, tou eloz pou Allah, dan soura 25, dayer soura la mem port le nom de Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Li swa beni, selwi ki finn desann Al-Furqan lor so serviter. Se Koran. Diferans ki ena ant sa trwa la, se ki le de premie finn desann enn sel kout. Tawrat desann enn sel kout sa. Injil desann enn sel kout. Se Koran ki desann an 23 lane. Diferans ki ena ant, se ki le de premie finn et falsifie, Koran Allah finn prezerve. Me selman le trwa, Allah subhanahu wa ta'ala so parol. Me selman le trwa, se zis sa trwa liv la ki desann lor trwa relizion ki ena. Tawrat, Judaism, Injil, Kristianite, ek Furqan, lor Lislam. Leres se bann mit, bann seki finn et ekri, ki pe et swivi. Me lor larelizion, se sa trwa la. Donk, de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, atraver sa dua la, kan li pe dir sa, li pe fini amenn sertenn personn pou reflesi lor la. Al reflesi lor to liv, kot sa li sorti. To pou al tom lor lepwin ki ti ena enn kikenn ki'nn ekrir li. Ena enn kikenn ki'nn rakont li. Me selman kan to pou retourn ver sa trwa liv la, malgre ki de premie la ena falsifikasion, to pou trouv ki zot desant inn vinn depi setiem siel. Zot, zot finn desann e non pa ekri. Me isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, an mem tan ki li pe amenn sa pou lapersonn reflesi, me touzour li amenn li par, li pe get parol Allah. Koze Allah koze. Enn Rab li koze. Sa amenn so perfeksion. Kisannla finn koz avek bann anz pou dir zot fer sijda? Kisannla finn koz avek Adam alayhi salam pou dir li pa koste avek lepie? Kisannla finn koz avek Mousa alayhi salam kan li ti ankor lor later? Kisannla, li ale mem lalis la la. Zour Kiyama kan pou rann kont. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu yawmal qiyamah, laysa baynahu wa baynaha tarjuman. Pena personn parmi zot exsepte ki Allah pou koz avek li zour Kiyama. Pa pou ena personn ki pou bizin tradir ant zot. Ser frer, ser, kouma ou ete la, ou kontan li, ou pa kontan li, ou'nn prepare, pou ou se enn loner, pou ou se enn kiksoz. Gete kouma pou pran li. Me selman reste bien. Enn zour kan ou get koumsa, ou trouv Allah devan ou, ou bizin rann kont. Ou bizin rann kont. Ou'nn prepare, ou pa'nn prepare, kouma nou dir, ou pran li kom enn loner, gete kouma ou pou pran li, me ou bizin rann kont. Se tou. Donk, kan nou pran li koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li parski li pe get par parol Allah. Kifer aster, kifer? Kifer parol Allah? Parski se bann kalite Allah ki amenn nou, insan pou resi konpran, ki apel lafin, pena. Kone sifat Allah, sirtou bann sifat zatiya ki Allah ena dan li, zot pena lafin sa. Allah so fitir. Ou kapav dir, bon, Allah pou pitie nou ziska 2022, apre mo pa krwar selman, hein? Does that make sense? Allah so konesans. Bon, Allah pou kone ki nou pe fer ziska letan bare. Kouma letan bare, pa pou trouv nanye sa. Allah tande. Si ou bes volim la inpe, si ou konn koz dousman. Me gete kouma ou pou koze, ou Allah pou tande li. Me bon, vedir bann sifat ki pena lafin. Ladan ena parol Allah. Kone kan nou pe dir Allah koze, pran Koran, pran Koran. Reget bien la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini dir sa avek bann sahaba. Wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot sa finn tann sa li? Avek Jibril alayhi salam. O Jibril, kot to'nn tann sa twa? Li'nn tann sa. Allah ki'nn dir li sa an premie. Fodre Allah inn dir li sa pou li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Vedir kan ou pe dir avek ou labous, Alhamdulillah, kisannla premie ki'nn dir sa? Se Allah. Se parol Allah. Ou pa'nn gete kan ou gagn let, kan ou gagn mail, kan ou pe lir, ou dire ou pe rod met ou dan lapo sa dimoun ki'nn ekrir sa la. Koran, se sa, se parol Allah. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura Luqman, si to pran tou sa bann pie ki ena lor later la, to fer zot vinn plim. Travay la, hein? Tou pie ki ena lor later. Pran so Amazon, pran Kilimanjaro, pran tou lafore ki ou kone la. Ramas tou pie depi enn kote amene. Fer tou vinn plim. Answit, to pran al-bahru yamudduhu sab'atu abhur. To pran sa lamer la avek set koumsa li, set, set. Sa 72% ki kouver sirfas later la, pran koz set ar li amene. Ou fer li vinn lank. Ou pran plim la, aster ou tranpe, ou koumans ekrir. Ma nafidat kalimatullah. To pa pou resi terminn parol Allah la osi. To lank inn fini, tou to plim inn gagn bate, parol Allah ankor reste alor. Vedir kan nou pe dir nou ena Koran, ki kalite bien tigit nou ena dan sa ki Allah inn koze alor? Kalite bien tigit nou ena? Mo pe konpran ki vedir mwa la? Mo pe konpran ki mo pe tande? Pa par mo parol, non. Sa ki Allah pe oule mo konpran. Sa Koran la, se parol Allah. Ki poursantaz li reprezante dan sa ki sa Arab la koze? Konbien kiksoz nou pa kone, frer? Konbien kiksoz nou pa kone konsernan nou Rab? Donk, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn sa trwa kiksoz la, se li pe amenn nou pou reflesir lor la. Lor kwa? Lor parol Allah. Lakoz sa, li inn amenn sa trwa liv la, pa pou nou swiv zot, parski de inn falsifie ladan. Pa pou nou amenn iman, nou deza krwar ladan ki touletrwa se parol Allah, me selman lor parol la. Par sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe demann Allah. Answit li dir, "Wa a'udhu bika min sharri kulli shay anta akhidhun bi nasiyatih." An-nasiya, se nou kapav dir li, on dirait kouma lafin oubien koumansman enn kiksoz. Enn kiksoz, li bizin ena de lafin, oubien de koumansman, oubien de kote ar li. Dimoun ena so latet, ena so lipie. Lakel ki ou pou apel lao, anba, gete ou. Si ou anvi dir lipie la lao, latet anba, kwa ki lanswa, li bizin ena de bout. Ena enn ladan ki kapav pran li ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Wa a'udhu bika min sharri kulli shay." Mo sers proteksion avek twa kont lemal de tou kiksoz. Anta akhidhun bi nasiyatih. Ki to kapav atrap li par so bout. Me ki kiksoz ki Allah pa kapav pran li par so bout? Tou. An dot mo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam isi pe ansegn nou ki Allah subhanahu wa ta'ala ena kapasite lor tou lemal ki ena. Tou lemal. Ou kone, sa dernie pousari la, sa dernie sorsie lor lakrwaze la. Ou dir, ou kan ou get li, ou pena per li, oh. Pena per li, kouma mo dir, oh. Dimoun kouma ou sa. Zis tit ki boukou ar li. Parski Allah kapav atrap li, wi, non? Ou kone letan ou dir zot met triko kole lor zot, bann la kriye zot bouncer. Ayo, pa rod problem. Pa pe rod problem ar zot la. Me selman, li reste ki, si to enn ditor, Allah kapav atrap twa. Parski mo enn dimoun ki mo dir, "Wa a'udhu bika min sharri kulli shay, anta akhidhun bi nasiyatih." Be, si Allah kapav atrap twa, be mo sers proteksion kont twa, mwa. Pa neseser kan Allah trap twa la, vedir mo bizin trouv twa detrir devan mwa. Mo pa pe demann to destriksion, me zis mo pe fer twa kone, to pa pou kapav tous mwa si Allah pa oule. Se tou. Ou kone, ena dimoun kan li sers proteksion kont enn kiksoz, li bizin trouv kiksoz la fini devan li. Ah, Allah inn protez mwa. Allah inn protez twa, se li pa'nn fer li tous ar twa, fini. Pa bizin to kone ki pou ariv li, twa. Sa pa to problem, sa. Get kan nou sers proteksion avek Covid. Kisannla ki gagn Covid? Me selman ena problem selman, wi, non? Me ena problem, pa to problem, pa to pa'nn gagne, to fami pa'nn gagne. Sa ki apel Allah inn protez twa. Allah inn protez twa, pa'nn fer Covid disparet. Donk, kan nou pe sers proteksion avek enn kiksoz, ser frer, ser, fodre mo resi ariv, ki fodre pa mo trouv, ayo, mo demann Allah boukou proteksion kont sa kalite belser la, kont sa kalite belmer la. Me to pa bizin tann so nouvel manier demin. Ah, aster mo trankil. Zame. To'nn sers proteksion avek li, ok, pou ariv bann sitiasion kot zot va krwaze. Pa pou ena nanye pou li koz twa, pou to koz li. Parski kapav sa ditor ki ena la, se zis anver twa, apar sa, li enn bon dimoun. Donk, fodre pa nou panse kan nou sers proteksion avek enn kiksoz, fodre kiksoz la et detri. A se moman la ki apel Allah protez nou. Zame. E dernie kiksoz pou nou kapav konpran li, kan nou sers proteksion kont pinision kabar, pinision lanfer. Vedir, fodre Allah aret donn pinision kabar. Ah, aster mo'nn sape. Zame, zis twa ki pou et proteze. Me ena dimoun pou gagn, ti gagne, wi, non? Kan li protez nou kont dife lanfer, me lanfer aret pini dimoun la? Ena ki pou kontign gagn li. Me selman twa, to'nn gagn proteksion. Apartir de la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء. O Allah, tomem le premie ki pa ti ena personn avan twa. وأنت الآخر فليس بعدك شيء. E tomem dernie, pa pou ena personn apre twa. Aret la mem. Ser frer, ser, Shaitan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn avek nou, fer nou kone ki li fer waswasa avek zanfan Adam. Li fer zanfan Adam res poz kestion, kisannla inn fer sa, kisannla inn fer sa, ziska li ariv lor Allah, answit li dir, be avan Allah ki ti ena? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan to ariv lor sa nivo la, sers proteksion avek Allah kont Shaitan, Shaitan ki pe zwe ar twa la. Parski dan nou, avek tout konviksion, san ki bizin kone, avek, on va dire, prev, sipa kwa, on va dire, kan nou pe dir prev isi, se prev tanzib. Fodre li resi konpran, fodre li resi touse. Non. Se ki kiksoz? اللهم, o Allah, أنت الأول, tomem premie, فليس قبلك شيء. Pa ti ena nanye avan twa. Res lor la mem aster. Tou kiksoz ki'nn vini, le debi, depi kisannla? Depi Allah. Apartir Allah subhanahu wa ta'ala, tou kiksoz inn vini, vedir konsernan lakreasion. Premie, sete kisannla? Allah. Li ti tousel, wi, non? Li ti tousel. Pa ti ena mem okenn anz, okenn profet, okenn later, okenn lesiel, nanye. Ti ena zis sa Rab la. Li ti kouma dan lexistans. Pa bizin ou gagn traka, me kouma ki fer? Pa bizin ou gagn traka la, ou. Ou zis sa ki ou bizin kone, apartir Rab enn sel, lerla li amenn lakreasion. Pa bizin kone avan li ki ti ena. Sa se zis trik Shaitan. Nou vinn avek lafin aster. وأنت الآخر فليس بعدك شيء. Tomem dernie, tomem dernie. Dernie isi, se kwa? Kone, letan ariv sa moman, sa ler, ki sa anz la inn soufle dan tronpet, tou inn fini. Kone ki apel tou inn fini? Tou. Dimoun inn mor, lesiel, later, tou inn kraze, zetwal, lalinn, tou inn fini, inn fana. Tou bann anz, tou inn ale, pa res personn. Res kisannla selman? Res Allah. Res zis Allah, pa pou ena personn. Nou kontan, nou pa kontan, sa zour la pou arive. La, la, Allah aret la mem la. Apre li, kisannla ki pou ena? Yes, sir. Parski tou dimoun inn mor aster. Fodre li donn lord pou tou releve la. وأنت الآخر, tomem dernie, ليس بعدك, apre twa pa pou ena nanye. Fodre twa to donn nou lord pou releve, aster lavi rekoumanse pou nou. Me kan nou'nn bat ar sa dernie la, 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 tou inn fini la, la. Sa kapav bouze la apre dernie aster? Pena, pa exist. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Kone ki li'nn amenn dan nou la, li'nn amenn Allah subhanahu wa ta'ala so kapasite lor zaman, lor letan, lor letan. Vedir lefe ki limem premie, limem dernie. Omilie, tou letan li la, wi, non? Vedir ninport ki letan ki to pou koze, Allah ti la, wi, non? To pou koz lepok Herkil, to pou koz lepok Goliath, to pou koz lepok Nouh, to pou koz ninport ki lepok, Allah ti la selman, wi, non? Kone, letan mo pe get, letan mo ti dan siziem, letan mo pe get the Battle of Grand Port, 1810, Angle, letan lager, parfwa to poz kestion lor Sitadel. Sa, to gagn sa dan liv, twa. To gagn sa dan archiv. Me selman kouma enn labour pe lager, Allah ti la mem selman, wi, non. Kone kan bann zanfan aprann listwar, montre zot listwar atraver sa. Papa pa ti la, li. Dada mem pa ti ankor pran bato beta. Dada ti ankor Lenn sa lepok la. Me selman li reste, Allah ti la, li, wi, non. Allah ti la, beta. Sa ki pli inportan la, la. Letan ou dire li pe lir listwar, li ariv lor Henri 11, li pe trouv, an pasan, Henri 11 pa existe, hein. Ofet, se ariv lor 10, al lor 12 direk sa, Henri 11 zame ti existe. Wi, letan li pe aprann tou sa bann lerwa ki ti ena, mo zis get zot lakoup seve, mo gagn ri. Sa lepok la. Ki dimoun ki ti la ankor la, sa lepok la? Personn. Selman Allah ti la, li, wi, non. Subhanallah. Ou get sa trankilite ki vinn andan nou la, lerla. Limem premie, limem dernie. In between, tou letan li'nn la, wi, non. Pa bizin fatig ou plis ki sa, alor. Si mo'nn kone mo ena enn Rab ki tou letan li'nn la, ki kiksoz ki'nn pas inapersi, alor? Ki kiksoz ki'nn pas inapersi? Tou sa bann kalite ki ou'nn aprann konsernan Allah, li trouve, li trouv tou, li tann tou, li konn tou. Pran sa, aplik depi limem le premie, pran tou, aplik lor limem le dernie, aplik li lor tou. Kone ki mo pa pe konpran aster la, mwa? Sa kone ki li kone la. Enn kone ki zame bliye sa, hein? Vedir tou sa ki'nn pase lor later, Allah tou letan ti la, wi, non? Donk tou letan li'nn trouv tou, wi, non? Tou letan li'nn tann tou, wi, non? Tou letan li'nn trouv. Me ki mo pe rod konpran aster? Non, ou kone, mo pe anvi konpran kan bann senater la asize, ki zot koze koumsa? Li sifi Allah pe tann zot, wi, non? Enn tan ou trouv enn prezidan Lamerik vinn ar ou, li dir ou kouma li'nn fini touy Osama, li'nn fini fer so namaz janaza, li'nn fini. Ti res zis pou dir nou kouma li pou invit nou katam, li pou invit nou so manze, ti res zis pou li dir nou sa. Sitan zot pe anvi koz manti. Me selman kan ou get tou sa la, nou, nou trankilite se kwa? Allah kone vreman ki to'nn fer, wi, non? Parski to dan la Maison Blanche, to dan Lasanble isi, to dan l'ONU, to dan G7 dan Genève, kot to ete, Allah kone, wi, non? Mo trouv sa tro inportan pou mwa, mo konn li, kan mo konn li, Allah inn kone. Donk, kan Allah, get zis avan sa selman, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demande, inn sers proteksion. Ou konpran proteksion la kouma vini aster? Vedir kan bannla inn konplote kont ou, pa bizin kone ki zot dir ou. Me selman kan ou kone ou ena enn Rab ki limem premie, limem dernie, vedir li pe konn tou ladan la, wi, non? Me si li, li'nn protez ou, sa kapav fer ou kiksoz. Donk, sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer, ser, vedir nou rapel nou lor sa ki nou finn pran, enn lor dua Suleyman alayhi salam, retourn lakaz, get dan soura 27, soura Naml, apartir ayat 18. Answit, deziem, sa ki nou finn get ansam, se konsernan kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn sa trwa liv la, se bann parol Allah subhanahu wa ta'ala. Apartir de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn sers proteksion kont tou lemal ki existe, de la ki li vinn avek bann nom Allah, e sa ki nou finn pran, se Allah subhanahu wa ta'ala le premie e le dernie, e nou kone ki sa li pe koz lor letan, vedir dan ninport ki letan ki ou koze dan listwar, kone touletan Allah subhanahu wa ta'ala ti la. Inshallah, lot semenn nou kontigne, e nou rapel zot ki inshallah lot semenn, namaz Isha pou 8h30. Jazakumullahu khair, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.